Kan jaka apa ko lecce-lecce bola. Aga je jemu tana wita. Kan jaka apa telepon anggota ero macce-macce. Ero pacce jagoangnge naseng alena. Jo, lo ko Amru. Jo, kedakko Amru? Iya, kedakko. Kega anggotamu macca, macca musedding. Ero dena marontok. Wah, engka anggotaku kore macca macce. Sedangkan kadang-kadang matingka, alena mana mi cei, alena mi. Cuma masoli-soli mi tu. Beres pokoknya bersih. Bersih mo. Bersih. Kamu mau beli? Oke. Itu apa nih? Hah? Hubungin ya. Udah pernah juga malah anu toh. Weh, kesana aja. Tanpa ojek. Tanpa ojek. Oke, oke, Prena. Terima tuh. Weh, weh, Seri. Iya. Ka aja pokur macce bola. Wah, mau tanda gini beli. 3 juta. 3 juta? Iya. Kebetulan itu lagi jam. Iya, iya mero, Pak. Kang anu aja ya murusuka ko to. Jadi wale 500 beli. Ah, bensin nah. Ya, lima gitu. Oh, iya. Nanti juga, Bro. Ya, beli ya. Ya. Siaga pegajiangngi matu ero anggota masengngi profesional? Idi mi walang, Pak Ji, 5 juta. Biasana ko tolengnge 4 mi juta walang. Jako makkutu pale lebbi reng mancaji tolengnga. 4 juta malengnga. Ah, gaji tu ko mati mappai ko lamarupa. Abang bohong, Pak Ji. Tak keburu. Ada yang keceplosan. Pak Ji, kini to, Nek, monre. Tama di. Tama di. Gare belakang meja. Iya. Iya, di kuasanya. Yakko tinggi warna hijau e, ponyireng apa-apa de. Nah, ponyireng maga, maga kita ye. Iya, sih, Pak Ji, nonyi ni je, Pak Ji. Hah? Kan nonyi je, ye. Nonyi ni mita. Wah, iya lah. Pakai kacamata, nonyi, Pak. Oh, iya, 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 iya. Beres itu, Pak Ji. Kedua, iya sih. Ini pewarna biru. Degaga coklat macam itu, Pak Ji. Degaga coklat. Degaga coklat. Degaga coklat. Wow. Oke. Salah tim. Dia nak ke? Baca. Apa? Bukan jadi. Apa? Melemah tu. Sudah masuk kali ini. 500-nya panjang. Pak Ji, tapi kalau di Matinro? Ya, pakanjaki ni jamanu. Kalau di Matinro, ya apa jam ni? Beres untuk tetap pakanjaki. Malam katau, mita di pengalaman macet, mano kuno. Ai, sudah apa dia kan? Ai, dodo bawang. Selesai mandi, Kak. Nama ketua mi cari ulah daerah Pak Haji. Nah, atau dia, yang penting aku terima bersih di gajiku. Ada bersih, jangan lupa aja. Ayo. Coki atau kucing? Coki. Oh, coki atau kucing. Waduh, rugi. Mae, rugi to na 5 juta iye. Tapi taro ni. Yang penting tana to 3 juta. Juntane. Ulangi, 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 ulangi. Diulangi. Mika aja lo sempajang. Syuting salah deh. Ya. Cek jolo ya. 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 Ya, action. Dek. Oi. Oi. Oke. Apa oke? Lagi ngecat ini. Oke. Jempolnya dulu mana? Jempolnya mana? Ya, sampai jumpa di video selanjutnya. Salam kami dari anak kru Deng Aji, Belmix, The Feeling, anak Tanu Tedong. Tetap jaya. Pak Haji, dadah. Salam-salam, Pak Haji. Pak Haji, silo. Salam-salam buat semuanya. Sip. Jangan lupa subscribe, like, and share video kami. Terus jaya. Salam semua anak perantau walaupun di mana berada. I love you. Ruby. Terima kasih. Dadah.